Итак, мы... Где? Нека. Сёння за імператора. А сёння за імператора будзе сіні. Таму што мы сёння дастанем сіні крышталь, таму што мы ў гугле знайшлі, як. Мы просто прабяжым каньёны, прабяжым оазіс да 3 хвілін 00 роўна. Калі больш, то тады всё, капцы. Мы не атрымаем новага крышталя, таму гайда! Чакай, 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 мне трэба выбраць робота. У тебе добрый? Не? А які? Якога мне ўзяць? Мягкога. Хто добра бегае? У якога заплечнікі ёсць? Ні ў каго з іх няма заплечніка. Заплечнікі ў цябе ў правым ніжнім Я куце возьму. каля правы ніжні кут. Бачыш, заплечнік ракетны. Значкі. Ну, Бачу. ну і всё. Яны на ўсіх твоіх роботах, значит, ёсць. А каго мне ўзяць? Фіялетавага, Ай. сіняга ці чырвонага? З доўгімі нагамі бяры. Ва ўсіх увогуле доўгія ногі. Значыць, бяры любого. Возьму-ка я сіняга, таму што ў яго роботы. Хаця не. Всё. Я за чырвонага імператора. Боже. Я класснючая, всё. Вось цяпер я магу. Тан-тан-дан-дан-дан-дан-дан. Што, бярэм брэдлёку? Давай. Я не буду тратить свои кии. Левочка! Блин, Пробегаем мне толькі просто. робот дастаўся. Пательни! Снеговая! Я Бяры, лучше бяры. возьму на другую снеговую. Yes! Пательні? Што? Я пательни не буду брать. У меня снеговая. Пробегаем еще. Кінь рыдлёўку тады. Ці Ладно. не? Возьму тогда пистолет. Пошли, пошли, пошли. Так, мы не страляем, мы пробегаем, так? Так, усё, што заўгодна. Здароўе таксама бяром. На усялякі выпадак. Ну что, погнали? Погнали. За імператора! Карыстайся ранцам. А можа, мудра карыстацца усім гэтым будзеш? Дарога, куды ісці? За мной! Я уже дайшла. Хутчэй! Хутчэй, открой карту! Хутчэй! У нас 22 секунды, а трэба было 10 за 10. А що ти зрабіў? Калі нават тут будзе за імператора. Погнали, погнали. Давай, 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 Куды? давай, давай. Просто иди за мной. Мы ж партнеры. А Як туди? лятаць нельга? Можно. Утка. Ай, да достали все. Ай-яй. Куды? Туды! У пруды! Пожалуды! Угли по синий кришталь. Хутчэй давай. Троечка. Всё роўна. Ага, я с тобой згодна. Тан та да да дон ди дон дун дун дон до ди ди дон. А у меня Хулиган. на здоровье. Тун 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 дун. Нам трэба вось такая вось зброя, якая патрэбная тому чэлу з гэтым, з фотаапаратам. Каб Якая паказаць зброя? яму. Якая? Вось паглядзі. А дзе ты? Вось, глядзі. Так мы ж усе показали. Не, не ўсе, яшчэ адну. Усе показали. Я Не. усе показал. А я не. Я покажу яму. Я показаў усе. Давай, давай, хутенько. Хутка, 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 пошли. Вядзі! Вяди! Вяди, вяди, вяди. Туди. Сюди, туди. Пришли! Мы смогли! Ёсць! Ха-ха! Ха-ха-ха! И это Есть. называется The Rift. Movement speed? No. Вожык! Не магу. Бутэлька з агурком! Яна адразу лечыць цябе, калі ты ў спакоі. Адразу на. Нават калі Бутэлька з ты ўжо агурком палечыўся. дзе? Мяне няма. Пайшлі. Пагналі, нам зараз трэба будзе там прайсці хутка. Таму што там ёсць вот такія штукі. Таму што там... Там няма ворагаў! Там пралом. Хутка па жоўтых свяцілках. Так, Зразумела? там няма нікога. Просто Погнали. нікога. Троечка. СС. Гатовая? Не Так. чую адказу, дзеўка. Так. За императора! Так. Я баюся. І я баюся. Такая классная музыка. Пагналі. Я не могу! Што такое? У сэнсе? У цябе ёсць ранец, ты ўсё можаш. И что? Я не заўсёды з ранцем нормально могу. 300 метраў. Ну. Я не могу. Не гугу. Я не могу. Добра. Не гугу. Ну! Я не могу, ну я сказала, что не могу. Та, якая не магу. Усё ты магу. Бомбу взорвал. Дзякуй! Я тут при чём? З тэхнічных нагодаў наш стрым перапыняе сваю работу на некаторы абдымульны час. Мы добра, мы на месцы. Мгм. Ага. Ой, там нешта даюць. Ага, то у мяне ёсць. Тут што? Якія? Прикинемся, что то, что я говорила, не было. Дарэчы, у тебя только что ушко такое, як быццам бы у басеньки такой тыть. Тыть, Пошли. тыть. Ну, пайшлі. Бяжыць, бо робот хістаецца, А я тем кульгае часам на буду нагу. тренироваться. Ага. Ой, час сканчаецца, я ўсё не магу. Куды ты папаў? Куды мне ісці? За мной. Хутчэй, які. Дзесьці тут павінна. Забыл. Гэй, тат, Ну, а калі у цябе нешта новае з'явілася пасля таго, як ты ўсё паказаў гэтаму роботу фатографа? А я ж не паказаў усё, ці паказаў усё. Я не памятаю ўжо, куды далей. Оазіс. Бяжы, броба, бяжы. І ляці, ляці больш. Згодна з тобою. Уу! Вау! Блін, куди далей? Імператора! Пашчасціла хаця б трошачкі. Бум! 52 Броба. секунды. Тройка. Так, броба, збярыся ў кучу. Я ж усё даела, усю каўбасу. Клас. Ніхто не скрадзе. Ну так. Ой, божачкі, ну. Колькі ўжо будзе загружацца? Нарэшце. Падлячыся. Дарэчы, я ведаю, як выглядае за імператора. Як вось гэтая вось зброя, але ў яе яна трошачкі больш, і ў яе тры кропачкі, якія былі вось, як на гэтай дзверы. Добра, ты гатовая? Чакай. Цяпер так. Цяпер за імператора. Руш! Вядзі! Я не ведаю куды. Я таксама. Боже, тады за мной. Ты ж не ведаеш, куды ісці. Дык што? Ляці. Броба, ляці. Маё здароўе! Я не ведаю, куды ісці. Я За баюся, што я зноў мной! Я баюся, што я зноў такі Не бойся. застрагну дзесьці. Я вяду. Гоу. Хутчэй. Я не туды. Ай! Адна хвіліна! Не забывайся ціснуць бег! Всё! Хутка! Адчынена. Чакайце. Чакаю, стаім. Боже. Я ўпрэў. А, там трэба забраць. Пафлі. Чакай. Я цяпер супакоілася. Так, всё? Мгм. Готовая? Мгм. Итак, там ты бяжыш па жоўтыя, Штучки. Калі не Лётаю. можаш, прыстроивайся за мной і за мной. Добра? Бробра. Так. Броба. Але я не разумею адно. Гэты блок бургер з батарэйкамі. Ого, Всё, давай. батарейка. За мной. Глыбока ўдыхні і выдохни. Эх. Рыхтуй свае ножкі. Тут трэба вельмі хутка. І вельмі асцярожна. Боже. Don't worry, I Чакай, got чакай, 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 чакай. Что? Не заходзім, да нас у чат прыйшла Джока? куды хужэй. Арыгана? Яшчэ хужэй. Катсін? Яшчэ хужэй. Больш я не ведаю. Не ведаеш, ідзі паглядзі, завізжыш. раз. Так, Ідзі яшчэ мне. раз, стоп. Яшчэ раз табе нагадаю, мы гаворым на якой мове? На беларускай. Ну так, маме будзе не вельмі зразумела, ну няхай паглядзіць. Зразумей і так і сяк. Ну, мы ж её все равно любим. Правда? Так. Края, фрич. Гэй, Добра, тата, не будем. стань передо Ну. мной, глядзі. Лежу. Бум. На табе. Так, без бум, ты зараз бяжишь за. Тобой. Значит, я за тобой просто стою. Не, бяжишь. А, У нас мама ўсё разумее. Тады ладно. Чакай. Так, на позицию. Чакайце, дайте мне задвинуться. Засунуться. Добра. Засунуться. Все, готовы? Так. Ну, Я нервую. чакай. Забег за маму. За М? маму. Забег за маму. За свою Погнали. колбасу. Погнали за мной! Не отставать! Вообще-то я все понимаю. Я ўсё Я разумею. тебе зараз голову отгрызу. Не трэба. За мной. Чакай. Без чакай, у нас няма часу чакаць. У нас тут и так неведомо что, где. И бомбы! Ай. Блин. Промахнулся. Я Дарма. вельмі. А! Я уся нервую, я уся на нервах. Наперад, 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 ты перад, я перад, я лошара. Я таксама. Хутчэй! Давай, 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 давай! Ну! Бонба! Мы не поспеем! Бон-бон, я. Дзверы! Хутчэй! Хутчэй, бонба! Ёсць! Синий Я уся на нервах! Поздравьте меня хтось! Я зараз заплачу от счастья. Слухай, Короче, там будет портал. Мы идем у портал. Конечно. Ва. Ну. Эй, ну не хрумсти уже так. Что у нас тут? О, шерифский карабинчик. Класс. А дзе сёння вось А дзе ўвогуле вось гэта вось таемнае месца? Ну, адкуль ж я ведаю? Шарки, снайпки. Калі ўсіх тут паб'ем, то тады перагледзім, дзе. Ладно. Шерифский карабинчик. Чакай, не апгрейды. Ты сказаў, чак-чак-чакай. Чак-чак, чакай. Мы ж не знайшлі гэтыя самыя шклянкі залатыя. Нічога страшнага. Думаешь? Угу. Так, а тут тоже? Ага, ни на что не хапае. Угу. Выбачайся, што хомшчу. Просто захацела. И куда вы далее идем? Пайшлі. Про слово «ходзем» памятаеш, так? Так. Идем. Идем. Гэй, давай памяняемся. Мне трэба вось такую вось зброю даць гэтаму чэлу. На лопату, прошу. Якую, шэрыфскі карабін? Я про фотографа. Ну, я разумею, мне карабін шэрыфа. Сюды. Карабін шэрыфа табе яўна не трэба. Трэба. Не. Каб фотограф сфотаграфаваў у кваквастанцыі. Блин. Прошу. Мне А з чым я буду? Ну, з гэтым. Пісталетам? Прошу. Капец. Бяры. Дзякуй. Я Калі без што, зброі застаўся. я магу табе нешта купіць, хаця не. Мне так Я застаўся зусім без зброі цяпер. Тады хавайся за мной просто. У бульбу. Ага. А яшчэ у цябе ёсць свае роботы. Да блин. Я с пистолетом пойду, ну. Тут Лёўка, Пайшлі. бро и пистолет. Пайшлі. Капец. Дожилися. Мама! Што? Ай! Ну всё. Ха. Блин. Угу. Money, money, money. Чакай, мне трэба перкі. На-на-на-на-на. Пайшлі куквары. Мне шмат чаго трэба, і вы мяне тут зусім Зябзик! адцягваеце. Зябзик! Так мы што, прабягаем ці што? Прабягаем. Нам усё роўна гэта не трэба. Тут-тут-тут-тут-тут-тут. Добра. Нам же ж трэба гэтая штучка. Ну, дык што? Дарэчы, у Дык мяне дзе ты? у мяне 7, а у цябе 6. Алло. Божачкі, калі Я ты зверху. сказала, Хутка. ты сказала, прабягаем, дык што? Я калі дзвярэй, далей што? Наверх, вось сюды. Наверх сюды, сюды. Хутка трэба. Боже, якой Каб ты наверх? ўзяў Дзе ты? дадэпад, каб у цябе было 7, у мяне 7. Сюды, Да-то што? Дзе ён? дадэпад. Вось. Дык я яго браў. Да блин. А цябе колькі? А вось гэтага не браў. А, дзякуй. Клас. Ага. Супер. Ну, Далей што? Далей мы едем, едем, едем. Тут ёсць за императора! Всё, я купила за императора. А мне? Выбачылі у мяне. За императора! Это мой! Это мой за императора! Я жадина. Жартую, я просто по приколу. Так, где за императора? Где? Так, у меня тут полно ДТ-падов. А у тебя тут колькі ДТ-падов? Рейзеры нейкія, вулканкі. Добра, вулканкі не, нема. Так, пошли. Ладно. Нема. Дартсплиттер. Давай уже адчыняй дверь. Дык а што я буду там рабіць без зброі? Помирать. А, А ты ўвогуле выклікаў свайго маленькага робота? Нават двух. У мяне яшчэ Не дрэнна бачу. са зброяй. Добра. Пошли. За императора! Мы прабягаем ці што? Прыбегаем до золотого куточка. Золотой куточек, где ты? Все, я дошла до золотого кутка, я его отчиню, окей? Я фіолетавым. Ён трэба? увогуле ружовы. Мне не сюды? Божа. Так. Божа! Правильно, правильно идешь. Тримай курс. Правильно, правильно. Добра. Молодчина. Скажешь. Майчына, малайчына. Ну і што далей? На выхад, калі ласка. Без праблемаў, на выхад. Пошли вас. А, пасля. Якая ветлівая дзеўка, боже. Піт. Угу. Яма. Калі там будет для тебя складана, я не виновата. Сонік. Добра. Пательні! Боевые Як пательні! Сонік. Мама, ты бачиш? Боевые пательні, боевые пательні, боевые пательні. А, Боевые пательні. блин. Погляди на меня. Отстой. Гляди на меня. Да я бачу твої пательні. Боевые пательні. А Погнали. цікаво, який увогуле бос де-небудь буде? Сподіваюся, вусень. Хоча вусень він у енергостанції. Тому нам гэта не шчасціць. Арктичка. Арктичка добра. Погнали. Капец. Мы пробегаем ці што? Пробягаем до усіх фіолеток. Першую Добре. фіолетку бачу на курсе. Ты за мной, а не передо мной. Апошняму парасяці Ты скакаля. хвоста. Так. Я гэта нават і збіралася. Я не вельмі люблю гэта. Карыстайся заплечнікам, разяўка. Снеговая! Бум! Самая классная. Ты же яе выкінула. Куды далей? Просто по карте ориентуйся. Тум. Классная музыка. Ці не так? О, у тебя 25 здоровья, боже. Ага. И гэта называется здоровье. І гэта называецца трэба біць. А может, гэта называется я помер? Не яшчэ. Яй-яй. Нормально здорово. Я. Идешь, не? Тогда я сама сюда зайду. Чакай, я лішуся. Дун-дун-дун. Кто любит кисель? Я палячыўся. Пошли вас. Класс! Бум ба ду. Ну, халеры, мне гэта ўсё можа заляцець. Гэта супер! Ай. На табе! Я зато вельмі класна тут прокатилась. Блин! А, тата, боже. Дзякуй табе. Заманіла. Праляцець слабо. Па вось гэтых вось куточках як не трэба. Адразу можна было. А я і так адразу, я лепш усіх квадробераў, хто тут ёсць. Квадроберы, пачынаецца. Ой, тьху! Мацеры гэтага не кажы. Выбачце, пераблытала. Вядзі ўжо. Отстреливаемся тут. Идешь? Я уже отстрелилась. Куды? Куды? Куды ты? Лячыцца. А, я уже тут отбилась каля фиолетки, давай! Я тут уже отбилась, ну. И за тобой гость. Легко. А! Легко! Просто уже прилетаешь. Ой, логично. А у тебя 25 здоровья. Угу. Так, ты адкрыла для сябе гэты самы? Угу. Палётны ранец? Ну так. Вядзі. Пошли. Босс! І гэта дакладна будзе або камар, або яшчэ Або нехта. босс. У мяне дзве гэтых самых не. Давай. Не. Там і так ёсць лячылка, алё. Чакай. А! Ладно, так. Тогда сум. Цікаво, хто. Давай. Чакай. Кароткі перапыначак. Погнали? Ці мы слухаем дабстеп? Иди. Отчиняй. Не, мы слухаем дабстеп, я баюся. Добра. Ну? Я таки ведала. Москіто. Москіко. Кито, москито, кисто, москито, Не кисто, забывайся, у москито. тебя есть андроны. И шо? И все. Ты за дроны, я за... Андроны запускай. Мама! А ты ведала, что яна какает гранатами? Гэта не яна, гэта ён. Ён какает гранатами! Хай сабе. А яшчэ дронами. Тут. Фу, ён обкакаўся! А Ай, ты! ён обосрался! Эй! Ой, Где твои дроны? Я ўвогуле чырвоны. А, ты чырвоная? Добра. Погнали! Горшочак! Потым Хорошо, выраш, гэты кантэкст, які я сказала. Добра? Ах. Б-б-б-б. Шклянка нам не трэба, мы сёння не па чорнага. Всё, а кваквастанцыя і ў новую штуку. Новую штуку? Калі будзе тая карта, якая нам патрэбна. Пам-пам-пам-пам. Калі, карацей, мы ўсе прабягаем, пакуль мы не знойдзем гэты таемны праход. Добра, вядзі. Мама, ты нічога не ведаеш пра гэтую гульню. Ты яшчэ нічога не бачыла. Вядзі давай. Кваква. Я забылася, што ў мяне ёсць за імператара. А у мяне няма. Пайшлі. Крабікі нейкія, всё гэта на burn damage. У мяне мне не трэба. электрычны за імператара. Джанпі мне не трэба, жабка ёсць. А у Уже мяне шарф. жабу. А у мяне шарф. А ні халеры у мяне няма за што. Згодна. Пафлі. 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 Чакай, тут яшчэ Дарэчы, нешта- мама, Ай, у нас всё. у гэтых роботаў такія ногі, як быццам бы у коціка. Або у коня. Ну, погнали. Пробягаем. Змагайся. Мы пробягаем ці што? Прабягаем. Пакуль не знойдзем тое прыхованую штуку. Так а дзе ты, куды ты, ну? Я ў будучыню іду. Бла, бла, о. Без ворагаў ты не палечышся. А у меня полное здоровье, таму. У мяне не. Гэта твоя праблема, не моя. А, вось так? То добра. Вой, тьху. О, я знайшла Што, куды? таемную штуку. Але там толькі праход у зялёную, там няма ніякага іншага. Так куды мне ісці? А, да за мяне! Дарэчы, у фіолетку. Блин, я быў толькі што ў фіолетке. Слухай. Вядун з цябе. Такі сабе. Пайшлі. Ідзі. Я памерла. А, ну клас. Добра. А мы сядзі. Не памірай только. Ты моя адзіная надзея. Твоя адзіная надзея спяклася ўжо. Ты Мне просто ўсяго падымі мяне. 196 здароўя. 173. Ты мне яшчэ тут перашкаджаеш. Гэта што? 189. Бумстики. Ладно. Ну? Ну? То ну, и куда ты поперлася? Сюды. Ну все, и капец. Гэта ж лёгка. Ага. Просто сверху можно проехать. Я уже проехал, дзякуй. Ну и ладно, як сабе хочаш. Нічога іншага таемнага я не ўбачыла, кажу табе. Далей куды? Проводник с тебе. У зялёную штуку. Ты идешь. Інакш я тут помогу без тебя. Пошли уже хутка! Так, что? Харыкейн? Фляка. Ты хочешь у квакостанцию? Ты вядзеш? Не Я ты. не ведаю. Вядзі. Ты. Что? Ты вядзеш. Божачкі, это у цябе быў план. Я не ведаю. Ой, не! Не ту. Ну всё, Пробегаем. Прабягаем куды? Просто за мной. Ну? Гей! А ты тут Вядзі. Отбиваемся. Калі мы адразу памром, то тады мы на гэтым скончым. Всё. Мы на гэтым будзем сканчаць. На мой жаль. На гэтым наш цудоўны стрым сканчаецца. Мы яго сканчаем, хоць мы і так не хочам яго сканчаць. На гэтым я ўсё сказала. А Усім як жа? чао, какао. Чакай, а як жа, подписывайтесь, Ой. ставьте лайки. Ну. Калі вы думаеце, што мы зробім яшчэ сёння стрым It По новой Takes Two, гульні. Якая называецца It Takes Two. То Подписывайтесь. А калі мы сёння не будзем гуляць, а заўтра пагуляем, то тады ставце лайки. Усім чао, какао, яшчэ раз.